Dulu, pas gue masih kecil, kalau lagi batuk, emak selalu bikin ramuan andalan. 1 sendok air jeruk nipis dicampur sama beberapa tetes kecap manis. Mitosnya sih, bisa nyembuhin batuk. Ada yang sama nggak? Coba komen di bawah. Sekarang, gue jadi penasaran. Masa sih air jeruk nipis dicampur kecap bisa nyembuhin batuk? Nah, ternyata, menurut ahli, khasiat jeruk nipis untuk anti batuk memang sudah teruji secara ilmiah. Kandungan minyak atsiri dan flavonoid pada jeruk nipis berfungsi sebagai antimikroba yang bermanfaat untuk mengatasi batuk. Vitamin C-nya juga membantu meningkatkan imunitas tubuh kita. Nah, terus kecapnya, ternyata si kecap ini tugasnya adalah untuk mengurangi rasa asam si jeruk nipis aja. Wah, kreatif banget ya emak-emak zaman dulu. Kalau kamu sendiri, pernah nggak sih guys minum ramuan ini? Coba komen di bawah.